Hi, so ekj well vondoag een bät een aundret Video moaken. Soo, jie seenen kjennen, ekj hab hia some aundre Dinja. Et es nich fa Hushaultstoff, et es nich Goadenstoff, et es nich Tierenstoff. Although ekj weet, jie kjennen miene Heena wiesen. Ekj hab Kikiríkis. Oh, doch, ekj hab aul een kort Video jewäsen. Miene Quails sent Eia lajen. Anyway. Trigj no Thema. So, waut ekj well vondoag von vetalen, es, wie Menschen, woo vewault wie onse Tiet? Aus Mames, wie feelen ons foaken soo, man, wie komen bloos never nich no. Aulemaun deit soo väl un wie komen never nich no. Ekj kom never nich no. Ekj kom never foadich. Ekj woa never foadich. Un ekj hab daut never aula jedonen, waut ekj jedonen well. Un ekj denkj, aus ekj watch eene Fru, poa Wäakj trigj, un see räd von, woo see äare Tiet vewaulten deed, ooda woo see doa kjikjen deed. See haft, like, acht ooda näajen Kjinja, un see deed äare Kjinja selfst School jäwen. So, Menschen froagen äa von, hey, woo kjemst du aul diene Oabeit no? Hey, woo deist du daut, daut du dit aula doonen kaust? Wan von buten aunjekjikjt, dan sitt daut perfekt. Von buten aunjekjikjt, dan sitt daut fa un soo, oh, dise, dee kaun aules doonen. Un ekj kaun nich. Eena well goa aul siene schlajchtste Sieden wiesen aun Internet. Aun Status. Like, de mieeschte von ons woaren nich aum Status een Bilt nenn doonen von ons groota Kloppen Oppwausch, ooda de Wausch, waut väl toop to lajen, ooda de mieeschte Tiet weens nich. Noch mol eemol jo. Oba dan hab wie noch fuaz een Bilt hinjaraun, von woo wie dee toop jelajcht haben. So, oba jo, wie jlikjen de baste Sieden to wiesen von ons Läwen. De jratste Sieden, dee, wua eena sikj daut aulsoo met proud deit. Un daut es nuscht met oajch. Oba daut schwoare Dinkj fa ons es, wie vejlikjen ons met dän Näakjsten. Un hia well ekj disen Korf brucken. Wie sent een Korf. Ekj sie een Korf, ekj hab een Läwen, ekj kaun daut doonen, waut mien Läwen kaun daut enthoolen, waut een Korf hoolen kaun. Un ekj kaun entscheiden, waut es mie daut Wichtichste. Daut es waut jane Fru von räden deed. See woat äare Oabeit goa nich no. See kjemt dee goa nich soo goot no, aus daut emma soo woat luten aun Internet. See kjemt uk goa nich aula no. Daut wia goa nich aula soo perfekt. See wia uk een Korf, dee kjrieech jedonen, waut en een Korf nenpaust. So, du motst denkjen, waut es bie die daut Wichtichste un waut en dien Korf nenjehieet? Waut es en dien Läwen, en dien Dach vondoag daut Wichtichste? Es die daut daut Wichtichste, daut de Kjinja woaren tiedich oppstonen? Es die daut daut Wichtichste, daut du waut daut Hus soo un soo schmock rein sent? Wan eena soo Jast aunkomen, daut dee daut emma woaren krakjt aunseenen. Es die daut daut Wichtichste, daut no dien Maun oppjepaust woat? Es die daut Wichtichste, daut no diene Kjinja oppjepaust woat? Es die daut Wichtichste, bloos een bät waut gonen extra doonen fa irjentwäm? Es die daut daut Wichtichste, daut dien Foatich schmock rein sent? Es die daut daut Wichtichste, daut diene Fenstren rein sent? Waut es die daut Wichtichste? Waut sent bie die de groote Steena? Hast du Steena, waut soo groot sent, dee paussen doa mau een bät auf em Korf nenn? Ons fält emma wada auf. Un dit es noch eena, daut es noch een jratra Steen. Dee, dan es hia de Korf, dee es, daut jie seenen kjennen, es de Korf uk aul soo mea voll. Un daut kaun de Korf mau een bät auf hoolen. Dee es doa een Brakj eens twee. Un wan ons een Dinkj soo sea wichtich es, un daut es noch mol, noch mol es doa een Dach, mien Kjint roat, mien Kjint feelt sikj nich fein. Un daut es soon groota Steen. Eena sett een Dach äwa, eena deit en sien Kjint besorjen, eena helt dee doa un jeft dee eene Buddel Malkj, ooda noch. Un eena betuttert dee. Eena prooft an moaken, soo maklich aus mäajlich to späaren. So, dan woa wie veleicht, wäa weet, dis Steen haft uk goa nich soo rajcht fein bie Rum. Dan woa wie dän Steen doa soo stonen, dan woa wie doa veleicht noch een poa kjliene Steena, een poa kjliene Näwensachen. Veleicht noch en Toilet gonen. Sometimes es daut eene wichtje Sach, wan eena mott doa sennen opp to komen, because every time waut du deist to see gonen, roat dien Kjint, wan dee well bloos Mame, wan Mame dän helt, dan feelt dee sikj daut bät bäta. Dee feelt sikj secha. Dan doo daut. Bloos eene Moltiet äten. Bloos, wäa weet, die veleicht een Shower doonen. Boolt, un even dise kjliene Sachen, even dise Sachen, waut soo kjlien sent, veleicht sent daut fa die groote Sachen. Veleicht es daut dän Dach eene groote Sach fa die. Un du woascht veleicht dän Dach oppjewoschen kjennen, weetst noch, daut sitt wach bat morjen. Un diene Kjinja, dee sent ontofräd, dee es irjentwaut, waut sea wichtich. Un dan es daut een grootet Dinkj, ooda woo väle Dinja kaust du doa más o menos groot nenn paussen? Kaust du doa veschiednet nenn, wan du bloos soo un soo väl waut en disen Korf nenn paussen deist. Woo väl kaust du doa nenn paussen? See, nu hab ekj hia aul dree, waut een bät jratre Steena sent, un doa es noch goot Rum. Hia kaun noch dise, waut uk een bät jratra Steen es. Dan noch dise, waut uk een bät jratra, ooda sent uk kjlandre, oba et sent uk een bät jratre Steena. Un emma woa wie kjlanda, oba du paust noch mea nenn. Du paust mea nenn. Doano woo groot onse groote Steena sent, doano woat ons de Dinja nenn paussen. Un doano woo väl Tiet dee brucken. Wan, for example, wan die daut wichtich es, dien Kjint deit aule Dach Meddachschlop hoolen, krakjt Klock 1, dee mott Klock 1, mott dee em Bad sennen. Wäa weet, dien Kjint deit veleicht aule Meddach, aule Dach fein enschlopen. Veleicht een Dach diat daut 3 Stunden. Dan haft daut 3 Stunden, 3 Stunden von diene Tiet, dien Dach oppjenomen. Soon Enj von dien Dach es bloos doa nenn jegonen, daut Kjint Meddachschlop hoolen deit. Oba daut kaun wichtich sennen fa die. Daut kaun fälen, daut daut Kjint siene Jesuntheit daut fälen deit. Un fa dän Näakjsten mucht daut veleicht mol waut Leichtet sennen. Mucht daut soon kjlien Stundje sennen. Ooda es daut eefach nich wichtich, wan daut passieet, dan passieet daut. Ooda es daut soo veleicht, daut deit soo veleicht. Oba bie some Menschen woat sest waut een grootet Dinkj sennen. Uk wan du eene Fru es, du sitst eene Fru, dee haft 100 Lita Tomato Sauce enjemoakt. Daut es een groota Steen. Well, 100 Lita Tomatoes, I mean, daut lijkt wada een bät een Steen sennen. Veleicht woat dis Steen hia uk nich gaunz nenn paussen. Ekj fa mie weens wudd, like, noch sea mea opp dän Dach nenn paussen. Ekj hab noch nich jeprooft, lota Tiet, so. But anyway, fa dee woat een bät doll Rum oppnämen. Daut meent nich, daut de Tomato Sauce aule Dach dän Rum oppnämen deit. Waut es bie mie daut Wichtichste en mien Läwen? Es mie daut wichtich, daut miene Kjinja aun Gott jleewen? Es mie daut wichtich, daut miene Kjinja no Kjoakj foaren? Es mie daut wichtich, daut miene Kjinja bäden? Es mie daut wichtich, daut de Bibel jeläst woat? Met waut fell wie ons Korf opp? Woo von de groote Steena, woo groot tal wie jewesse Steena aun? Woo väl Tiet nämen dee opp? Wan mie daut wichtich es, daut miene Kjinja sellen Spältich oppjeriemt haben un see sellen daut selfst oppjeriemt haben. Doa woaren Tieden sennen, doa woa ekj eefach een gaunz neeja setten motten un doa nu seenen, daut see daut oppjeriemt haben. Un daut es okay, see motten lieren. Eena mott een siene Kjinja lieren, daut see uk äare Tiet vewaulten doonen. Un eena mott seenen, waut es mie wichtich? Es mie daut wichtich, daut see daut selfst lieren? Ooda well ekj daut bloos schwind selfst? Nochmol, wan de Kjinja daut lieren, dan es et soon groota Steen, wan eena daut krakjt soo goot haud schwind selfst kunt doonen. Daut es de Unjascheet fa. Un daut näakjste Dinkj noch es, wie sent soo väl, wie haben Internet, wie haben WhatsApp, wie haben TikTok, wie haben Instagram, wie haben Facebook, whatever. Un veleicht hab wie uk aul dee Dinja. Veleicht hab wie bloos WhatsApp-Statuses. Oba sitst du daut diene Nobafru, dee haft soo un soo väl jedonen dän Dach. Dien Frint haft noch soo un soo väl jedonen. Diene Sesta haft soo un soo väl jedonen. Diene Mama haft dit un daut un jant aula vollbrocht. Un du sajchst to die, dee haft 10 Steena en äa Korf jehaut un ekj hab vondoag een Steen. Waut nutzt mie mien een Steen? Mien een Steen en mien Korf. Woo nutzvoll sie ekj vondoag jewast? Un foaken es daut een Steen jewast, daut bodat nich, daut daut een Steen es. Oba daut es een wichtja Steen. Wie kjennen ons nich en ons kjliena Korf proowen nenn to woaren, waut fief aundre Kjarw hoolen. Doa sent fief aundre Frues, dee haben jieda äa ieejna Korf. Un jieda Fru, dee haft en äa ieejna Korf waut nenn. Un wie seenen foaken bloos dee äare jratste Steena, dee äare baste Steena. Un ons jeit soo, man, ekj wudd dee sellen aula en mien Korf uk han kunnen nenpaussen. Met mie helt et nich jenuach aun, ekj hab et nich vollbrocht, ekj hab et nich kunt. Wuarom kaun ekj daut nich? Ekj mott bäta doonen, ekj sie nich goot jenuach. Daut es waut de Fient ons foaken well enräden. Ekj sie nich goot jenuach, ekj hab nich jenuach jedonen. Un aules waut wie doonen kjennen es ons Bastet. Eena wudd nich von eenen kranken Mensch erwoaten, daut dee krakjt soo väle Kilometa rannen deed aus von eenen jesunden. Wan daut wudd wie vestonen, de Kranka kaun daut nich. Nu, wie sent nich aula krank, doa sent nich Dinja waut onbedinjt soo ooda soo sent, oba wie sent en veschiedne Situationen en ons Läwen. Un wie motten daut en Denkj hoolen, wan jana jant kaun, daut meent nich onbedinjt daut ekj daut selfst jemoakt hab. Wan jane fief Frues dit aula kjennen, daut meent nich daut daut aul dee Dinja en mien Läwen uk nenpaussen doonen. Daut dee en miene Tiet nenpaussen doonen, daut dee wichtich sent fa mie. Wan wie sent een Korf. Doa kaun bloos soo väl nenn. Waut es ons daut Wichtichste waut en dis Korf nenn jeit? Bie mie, miene Fenstren rein moaken, es eefach nich daut Wichtichste. Daut, ekj jleew, latst Mol wia et bie Oostren rom, waut ekj doa rein moaken deed. Daut es bie mie eefach nich daut Wichtichste. Ekj kaun miene Oabeit nich no, veschieden foaken uk noch, veschieden sea no. Noch mol es de Flua fein rein jewoschen, näakjstet Mol nich. Noch mol es daut Oppwauschlich fein äwa de Sied, näakjstet Mol nich. Noch mol es de Wausch jewoschen, toopjelajcht, äwa de Sied jebrocht, näakjstet Mol nich. Nu groots hab ekj een Korf met Wausch doa. Un dee fält, mau nich bloos een Korf, ekj hab dree Kjarw met Wausch doa. Dee fälen toop to lajen. Un ekj wudd daut han kunt doonen, oba ekj wudd uk nich foadich jeworden sennen en dee Tiet, waut ekj dit Video nu wull moaken. So, oh, ekj wull direkt nich een Video moaken, because ekj wull miene aundre Oabeit bäta nokomen. Un ekj well uk, like, dee well ekj uk dolla nokomen. Un daut es nich daut mie daut Video moaken nu eefach wichtja es. Oba dit Mol, vondoag wia mie daut nu groots wichtja. Ekj wull dit Video moaken. Leewa aus ekj nu groots Wausch toop lajen. De Wausch es rein. Dee es doa en de Kjarw. Dee woat dan nu soo aus veleicht noch äwa de Sied, wan nich, dan woa ekj morjen. Wäarent jie dit Video watchen, woa ekj veleicht Wausch toop lajen. Un so, doa sent veschiedne Dinja, waut wie aula doonen kjennen, waut ons Tiet wichtich es. Oba wie motten aun denkjen, wan wie ons met aundre Frues vejlikjen doonen, daut es jieda een Korf. Un dee han aula een veschiednen Korf. Some woaren plaut un wieda runt sennen. Some woaren denna un hecha sennen. Onse Kjarw sent aula veschieden, met woo väl dee nenpaussen. Wie sent aula wäajen 24 Stunden bennen, jieda Dach. Oba doa pausst doa noch veschieden nenn, wiels onse Läwes sent veschieden. Eene Mame met een Kjint, I mean, dee es sea drock. Wiels dee mott daut eene Kjint dan noch emma drock hoolen, because dee woat noch een oolt. Oba jäajens eene Mame met fief, 10 Kjinja, doa es veschieden met waut dee jedonen kjrieen em Dach. Eene Mame met mea Kjinja, eene Mame met twee Kjinja, dee woaren veleicht beid Kjinja komen opp de Schoot setten. Ooda dee woaren turns nämen. De Kjinja han jieda nich de Mame dee 24 Stunden jehaut, oba dee han dee jieda de Halft von dee jehaut. Un de Kjinja feelen sikj veleicht sea jeleeft un jeieet, un de Mame feelt sikj soo: "Waut hab ekj vondoag jedonen? Hab ekj eene goode Oabeit jedonen?" Un de Auntwuat es jo. Du hast eene feine Oabeit jedonen. Du hast goot jedonen. Du hast jedonen to waut Gott die jesajcht haft hia. Wan du dien Bastet jefst, du deist waut du kaust, du deist waut du dän Dach fält to doonen, dan hast du daut jedonen, waut Gott die to hia jesajcht haft. Du hast diene Kjinja, un Gott haft die de Veauntwuatunk jejäft, toom daut du no dee oppaussen kaust. Hee haft die daut Väarajcht jejäft, wiels hee wist, daut daut veleicht nu nich soo bosich best aus de Näakjsta. Veleicht hast du Jeduld een kjlien Stekj lenja setten. Un de Näakjsta, dän haft veleicht jefält, daut hee eene Mame haft, waut een bät bosja es met bie Dinja bie sennen. Waut hee veleicht dit ooda daut ooda jant Talent haft. Doatoo haft Gott eene Mame jesat fa jieda een. Un uk de Papa's, uk de Mana un de Kjinja. Gott haft ons em Läwen jestalt fa Zwakja. Un wie motten ons Bastet jäwen, wie sellen ons aunstrenjen daut to doonen. Oba daut schot nich, noch mol een Dach to nämen sennen. Vondoag woa wie dit doonen. Ekj deed vondoag, ekj jinkj met miene Kjinja em Woolt nenn. Un doa hinjen bie ons. Un wie deeden Bloomen plekjen un wie deeden, Kjinja spälden sikj doa rom. Sauten opp een Dakj, drunken Wota, ekj kjeem no Hus, woamden Disco opp un hauden Burritos to Meddach. Wie deeden daut Vemeddach. Jo, miene Wausch stunt doa uk aul. Dee stunt doa aul von Utgangs Fäajawerkj. Un de Worscht jinkj mie nich fuat. Dee kjleef mie nich ut. Oba de Tiet met eenem siene Kjinja deit. De Tiet, waut eena met aundre Menschen vebrinjen deit, deit. De Tiet, waut eena met eenem siene Mame vebrinjen deit, dee deit. Un mie weens wia daut Poat noch wada vondoag wichtich. Miene Mame, dee es nu vondoag krakjt 7 Joa wajch, krakjt 7 Joa trigj. Wuak wie opp un kjrieejen een phone call, miene Mame wia jestorwen, haud Hoatschlach jehaut. Un soo sent een Deel Dinja, doa sent een Deel Dinja, waut doa verhäa passieet sent, ooda sent een Deel Dinja, waut doa nohäa passieet sent. Un eena kaun äa dee never vetalen. Kjinja, dee woaren de Tiet met äare Mame erinnern. Dee woaren doaraun denkjen. Ekj fa mie, een groota Steen es, daut ekj woa Tiet met miene Kjinja vebrinjen. Un mie kjemt sikj doa väa un soo, ekj doo noch nich mea. Oba ekj jäw mien Bastet. Un ekj weet, daut mien Bastet kaun bäta woaren. Soo ekj well mie aunstrenjen, mien Bastet bäta to moaken. Wia miene Kjinja ieescht mol buten lud. Ekj docht, ekj wudd daut aufcutten. Oba jo, waut es die wichtich? Waut sent some Dinja, waut sent die wichtich? Un even though ons eenje Dinja wichtich sent, oba de Joaren, dee kjennen changen. Waut es die nu wichtich, waut die 10 Joa trigj nich wichtich wia? Waut es die nu nich wichtich, waut die 10 Joa trigj wichtich wia? Ooda 5 Joa even? Deelt mie wellich met en de comentarios, waut es junt wichtich? Waut schauft jie aule Dach? Waut es bie junt een Dinkj, daut sikj daut soo späat? Dit es een Dinkj, dit mott bie ons jedonen, om daut daut Läwen soo un soo verant, daut wie onse Ziele erreichen, bie wua wie komen wellen. Deelt daut wellich met. Kaun jun wichtja Steen kaun veleicht sest wäm een wichtja Steen woaren, ooda sest wäm een gooda Rot sennen, ooda sest wäm en dän Dach een bät mootja moaken. Wan soo väl es, waut wie ons vejlikjen kjennen met aundre Frues un Menschen em Derchschnitt. Daut jeft soo sea, sea väle veschiedne Dinja. Un deelt wellich met, waut fa junt june wichtje Steena sent. Waut sent june groote Steena?